Silapha kule ndawo uSimthembile bewele kuyo, sizokuthatha umoya wakhe siye naye ekhayeni. Sizokhutha ngomoya wakhe kule ndawo bewele kuyo. URhadebe uMthimkhulu unyana kaClever uThembani, umzukulwane kaTams. Sihamba naye ke ngoku, siya ekhayeni apho ebekhulele khona, esidla khona inkomo. Enkosi. Sizawuthetha ngeenyembezi, into elula, mamusithemba leyo, ezinyembezi okokuba zingasuleka, ngoba nawe xa uziva iinyembezi zisehla ngobuso bakho, unalo indlela yokokuba ungathabatha itshefu uzesule wena ngokunokwakho, rhamente entle kaThixo. Kanti nosecaleni kwakho unayo indlela yokokuba angathi akubona iinyembezi zisehla kuwe, azesule. UThixo iinyembezi akafananga noJohane, umntu wenyembezi. UJohane osixelele ngentliziyo, wathi intliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani kum, nikholwe nakuBawo. Rhamente engcwele kaThixo, ayilulanga into esentliziyweni, ayifani nesemehlweni, efana neenyembezi. In loving memory of my dearest son, husband, father, uncle, and grandfather, Simthembile M. Born on the 26th of October 1975, died on the 11th of July 2026. Your smile, your love, your unconditional love will forever be in our hearts and minds. Rest well, Khadi.